Kia ora e te iwi e haere ake nei i te karere. Koia tēnei ko te rā whiringa toa o te whakataetae kapa haka o te motu mā ngā kura tuarua me te aha i tīmata tēnei kaupapa whakahirahira i te mane o tēnei wiki, te rā whawhatiko tuatahi o te wiki nei i te kōtihi o te maunga tapu o Mauao. Ka hui ko ngā manuhiri katoa, ko ngā kura katoa ki ōna rekereke, ā, whakawhiti atu ki te moana, Ā toi, taka rawa mai ki tēnei wāhi, tēnei tūtanga whenua o roto o Tauranga Moana e tū nei tēnei whakataetae i tēnei wiki nei. Koia tēnei ko te rā ruia taitea, ruia taitea kia toitū ko Taikākā, anā ko ngā Taikākā e tū nei i tēnei rā whakamutunga nei. Ko Te Kura Kaupapa Māori o Māngere, Te Wharekura o Te Kaokaoroa o Pātetere, Mauria Whiritoi, Te Puku o Te Ika, Te Reo Whakakoko o Mauao, Hoani Waititi, Te Wharekura o Kirikiriroa, Manukura me te kapa haka o Te Koutu. E te iwi, whakapiri mai ki a Te Karere, ako ake nei ka nanaiore atu ki tēnei kaupapa te whakataetae kura tuarua o te motu. Mai nō reira te iwi, kua mihia koutou, kua pōhiritia koutou anei a Te Karere e mihi ake nei ki a koutou nau mai anō ki tā tātou hōtaka i tēnei rā atu i Tauranga Moana te whakataetae kura tuarua o te motu. Kia huri tōtika ki tā tātou manuhiri rangatira tuatahi o te rā nei, ko ia tētahi o ngā reo o te ao pāpāho, ko ia kei te whakahaere i ngā tikanga pāpāho ki tēnei whakataetae i tēnei wiki, Mātai Smith, Taioro News, tēnā koe! Tēnā koe Te Manahau, ngā mihi manamanahau ki a koe Te Manahau otirā ki a koutou e mātakitaki mai ana. Tēnā koe, te, te manahau wā i tēnei wā nei nā te wharanga o taku waewae, hoi anō tēnā kōrero tēnā. E hoa, ā, pēhea nei te uaua o te whakahaere i ngā tikanga pāpāho i tēnei wiki nei? He aha ngā wero nui kua mahuta ake? Pātai pai tēnā, i te mea kua waea haere au, tāua, ki te whakataki i ngā kaupapa pēnei, engari i waimarie katoa au i a Rāpaira Tāwhai rāua ko Ani Pātene, otirā rātou ko taku irāmutu a Manawa Pōhatu hei whakakapi i ērā tūranga. Ko te wāhanga ki au ko te noho ki muri, me te āta whakarite i ngā āhuatanga e pai ai te koke whakamua o te pāhotanga. He aha ngā wero? I, i, i āhua uaua pea wētahi o ngā waiata i tīkina e ētahi o ngā kapa, kāre au mō te whakahuahua ingoa, koiriiria au e wētahi, engari ko te kimi i te whakaaetanga, mehemea kua tīkina atu wētahi waiata i ngā kaiwaiata rongonui pēnei i a ABBA, i a Bee Gees, tērā wētahi kaiwaiata kāre i te paku whakaae kia tuaruatia me kī ā rātou waiata. Nā reira, ērā momo āhuatanga whakararu i a mātou, engari i roto i ngā meneti whakamutunga nei i kitea tētahi Ā, mate kāinga tahi, ora kāinga rua. I roto i te roanga o tēnei wiki nei, i a koe e mātakitaki ana i wā tātou taiohi, he aha ētahi o ngā āhuatanga auaha, āhuatanga tuatahi rānei, kua kitea e koe i roto i te roanga o tēnei wiki? Oh, ka pai. Mō tēnei mea te auaha, kāre i kō atu i ngā, i ngā rangatahi nei. Ā, i rongo ake au i wētahi e mea ana he pai ake wētahi o ngā kapa rangatahi nei, ngā kapa o Te Matatini, me te, me taku tino tautoko. Kaua e whakahua ingoa. Tēnā koe. Ā, ka mutu, ā, ko te āhua, ko te, ko te kounga o ngā, ētahi o ngā titonga. Ā, he pai noa iho te, ā, te tiki atu i a Te Manahau, i a wai ake rānei, engari, ā, kua kite nei au, mā, nā te rangatahi ā rātou waiata i tito. Nā reira, he mea nui tērā, ia, kia, Kia kaua e tīkina atu mā te kaumātua, mā te kaiako rānei, hei, hei whakarākai i ngā kupu. Engari e mihi atu ana ki ngā rangatahi o ēnei rā nei. Me, me, me pērā ka tika, ko te nuinga o ngā kapa, kura kaupapa Māori mai, ā, nā reira, āe, toe, koirā tētahi o ngā tino hua i kite nei au i roto i, i ngā rangi kua pahemo ake nei. E mōhio ana tāua, i te Matatini kua mahuta ake ētahi rohe kia kīia ko ēnei ngā rohe tino pakari ki te haka i tēnei wā nei. He pērā anō i roto i ngā kura o te motu, he, he rohe e kaha kē atu ana i ētahi atu rohe, e āhua rite ana rānei ngā rohe katoa, pēhea ō whakaaro? Oh, ia te tau, ia, ia rua tau, ā, ka kite tātou, ā, e, e whakaaro nui ana tātou ki ētahi rohe, ā, kua hoki mai a, a wai ake, a wai ake ki te, ki te whakataetae nei. Engari tāku e kite nei i roto i, i ngā rangi kua pahuma, pahemo ake nei, ā, me, me whakahua au i ētahi, ā, ko Waikato tonu tētahi o ngā rohe tino toa, ā, ko Te Arawa hoki tētahi o ngā rohe tino toa, ko Tāmaki Makaurau anō hoki. Engari, he, he mana tō tēnā, tō tēnā kapa kua tū mai ki te whakaatu i tō rātou nei Tairāwhititanga, Te Arawatanga, ā, Te Waipounamutanga, a wai ake, a wai ake. Nā reira, mihi atu ana ki ngā kapa katoa. Rawe, rawe tēnā whakautu e te rangatira, tēnā koe. E hoa, mēnā te kōmiti whakahaere i tēnei kaupapa. Ka kī ki a koe, i te mutunga o te kaupapa nei, Mātai, e hiahia ana mātou ki te kōrero ki a koe, kia noho tahi tātou katoa ki te ata wānanga i te taha ki ngā tikanga pāpāho i tēnei whakataetae nei, me tā mātou pātai ki a koe, Mātai, me pēhea te whakatika ake, te whakapai ake i ngā tikanga pāpāho o tēnei hui kia kounga ake ai hei te 2 tau e tū mai nei, he aha ō kōrero ka whakatakotohia e koe ki a rātou? O Ko tētahi āhuatanga e mau nei au ko te pōtae te whakaruruhau o ngā reo irirangi Māori. Ana, waimarie katoa mātou i a Kōkā Arahia me te komiti whakahaere, ā, nā rātou mātou i pātai kia riro mā mātou e whakahaere i tēnei kaupapa. Ko tētahi āhuatanga i tino wānangatia, i tino kōrerotia, ko te IP, ko ngā mōtika katoa, arā, ko ngā rights nē, ka whakahokia wērā mōtika ki ngā kapa katoa, kaua ki ngā kaipāpāho, ngā teihana pāpāho, i roto i ngā tau, kua pērā, nē, kua pērā. Nā reira, he mea nui ki a mātou, Ā, ko, ko te rangatiratanga o ā rātou mahi ka whakahokia ki aua kapa, ki ngā kapa katoa o tēnei whakataetae nei. Nō reira, tāku e whakapae nei he tuatahitanga tēnei, ā, ka mutu, ā, koinei pea, koinei te tauira mā, mā wai ake rānei hei whaiwhai ake, ā, kia puritia e ngā tamariki wā rātou waiata te mana o ā rātou mahi ki taua kura anō rā. E hoa, hei whakatepe ake, he aha ō kōrero ki ngā kapa kāore i uru ki te rangi whakamutunga o tēnei whakataetae? Nā te mea ko ngā kapa e iwa kua uru ki tēnei rangi whiringa toa nei, te ahu nei, pai katoa ā rātou mahi. Koia e uru mai ai rātou ki tēnei o ngā rā nei. Engari ko ngā kapa kāore i uru, he aha ō kupu ki a rātou? Oh, he, he aha taua kōrero, he rā anō ka whiti mai ki runga i a tātou, nā reira, ai, e, e mārama pū ana au, uh, ku, kua rongo au i te, i te, i waku kare ā-roto i te wā. Tāua, tāua. Tāua. Ka taka ā-roto, ka pōuri, ā, ka, ka noho puku, engari ko tāku ki ngā kapa katoa, ā, kāri whai wāhi atu, me hūrō tonu koutou, ā, mā koutou anō i te mea i haramai koutou ki te whakataetae ā-motu, tērā wētahi kāri Kāri pērā rawa te te waimarie. Nā reira, e mihi atu ana ki a koutou, ā, me te tūmanako ia, hei te 2 tau ka hoki mai anō koutou, ā, ka whai wāhi atu, ā, koutou, ā, ki tēnei o ngā tātāwhāinga nui taioreore. Tino pai rawa atu. He kupu rangatira nā te rangatira, he kupu whakaiti nā te tangata whakaiti. Mihi ana ki a koe e taku tuakana, Mātai Smith, tēnā koe. Tēnā koe. Rawe, rawe tēnā kōrero. Hoi anō rā e te iwi, i rongo rā koutou, ko te rā whiringa toa tēnei e iwa ngā kapa e tū ana ki te atamira i tēnei rā kia kite ko wai te toa whakaihuwaka. Ana, ā ko ake nei, ko Manukura, ko te kapa whakamutunga, ko Te Koutu, engari ko te kapa tuatahi i te ata nei, he kapa e waewae tapu ana ki roto ki tēnei rā nei, ko te kapa o Māngere. Kia tahuri ake tātou. He rā hītori tēnei mō te Kura Kaupapa Māori o Mānere. Oh āe, he moemoeā kua roa e tatari nei mātou o te wharekura kia hoki mai ki te Mātangirua. Koinei te kapa tuatahi o te hītori o tō mātou kura ki te eke ki te Mātangirua nō reira harikoa ana taku ngākau. Koinei te wairua ka ranona e Chorus mā ki muri i te ātamira, i muri tata i tō rātou tū. Kaiwhiriwhiri mā me whakarongo ki waku kōrero, tukuna mātou i te taonga whakaihuwaka pea, e aua, engari, ā, e tika ana koe, ehara i te mea ko te hunga mātakitaki te kaiwhakawā. Kia toa rānō! Engari koinei te taera me te momo ka ranona e te motu i te kapa nei mai runa i te ātamira. Ake nei te ahu atu E eke ai, ahakoa te iti o te hōtaka, ka taea tonu. Tēnā koutou. E poho kererū ana a Pere Wīhoni tētahi o nā kaiako o te kapa mō te tū rangatira o ngā rangatahi i te rā nei. Koinei te haepapa nui a te raukura. Ko te hoki, āe, kei reira te whakaaro, te āki, kia puta te raukura ki te ao, kia tū rangatira, kia tū pakari ia hei raukura mō tōna iwi. Ngā kapa katoa, ngā kapa kāre i eke ki te mātangirua, ngā kapa i eke ma te ururoa. Pai tū, pai hina. I roto i nā tatau whakamutuna kua ea rawa atu te tū o te Kura Kaupapa Māori o Mānere. ki nā whiringa toa. Taro Black, Mātuia. Pai nō reira te iwi e kite ana koutou, kātahi anō te kapa o Manukura ka heke mai i te atamira, ināianei ko te kapa whakamutunga o tēnei rā nei ko te kapa o Te Koutu me te aha, ko tā rātou waiata ā-ringa tētahi e mūrautia ana e te tini, e te mano i roto i tēnei hui. Ka ruku tātou ki ngā hohonutanga o tērā waiata ā-ringa hei muri ake i ngā whakatairanga. E te iwi hoki mai anō ki te karere anei e whakapāho atu nei ki a koutou i tēnei whakataetae nui taioreore te whakataetae ā-motu mā ngā kura tuarua o te motu me te mōhio iho koia tēnei ko te rā whakamutunga te rā o ngā toa koia te rā e kīia nei ko te Mātangireia me kī te rā o ngā kapa Kua eke ki te taumata i roto i ngā rā e toru kua mahue ake nei, anei te rā e kite ai tātou ko wai te tino toa o te katoa. Ko tētahi o ngā mahi e kōrero whānuitia ana i tēnei wā tonu nei, ko te waiata ā-ringa a te kura o Te Koutu. Koirā hoki tētahi o ngā kura kua whai wāhi mai ki tēnei rā whiringa toa i te rā nei. Ko te kaupapa o tā rātou waiata ā-ringa, ko te tamāhine a te wahine rangatira anei e tū nei ki taku taha nei, Hēni Brown e mihi ana ki a koe. Hei, kia ora, tēnā koe, otirā tēnā koutou, tātou. E hoa, e tangi tonu ana te ngākau ki tō tamāhine kua riro nei, engari koia te kaupapa o tēnei waiata ā-ringa. He tangi hoki nā te kura ki tā tāua tamāhine. Kōrero mai mō te ara i whāia e te kura, i whāia e koutou, kia tutuki ai te whakaaro, koia tēnei ko te kaupapa o tēnei waiata ā-ringa. Ehara hoki tēnei i te huarahi poto, he huarahi roa, ana e haere tonu ana te huarahi nei. Ana, i roto i ngā tau e toru ināianei, a Te Karere, a ngā pae pāpāho, ā, ngā pae papori e whāia ana i a mātou kia whakarauora anō i tēnei mea te pā harakeke. Hakoa ngā āhuatanga o tēnei mea te mate pukupuku, ā, otirā te mate kōiwi ka mutu ngā māuiui, ā, ka pāngia e tēnā tangata, e tēnā tangata. Mō te taha ki taku tamāhine kei tēnei taha, ā, ana, Ko te motu tēnei e tangi ana i ngā āhuatanga o tā Te Koutu he tākirikiri mai i ngā kōhatu, ngā manawa kōhatu, me te aha kua māpuna mai ai wētahi roimata, ana, me he hīrere e ai tā te waiata. Ā, mōku ake, ko au te māmā, ana, ko hau tērā i te hotuhotu kau, i mua tonu i te aroaro o te motu, engari mā roto mai i tēnei āhuatanga he momo rauemi, he momo kaitiaki hei whāngaia i tēnei mea te mamae me te momori e ngau whakaroto ana i a mātou, engari ki te whai whakaaro ki ngā tamariki, ki ngā rangatahi nā rātou tonu tēnei waiata i. Te kaiako rā a Tairoa Morrison e kōrero mai ana ki a au, he wāhi whakahaumaru tēnei i ngā tai tamariki tonu, nā runga anō i te mōhio āe, koia tonu taku tamāhine, engari koia tonu tō rāua tuakana, teina, tuahine anō hoki, i roto i ngā tau, mai anō i te wā e waru ōna pakeke, tae noa ki tōna matenga, ana, tae noa mai ki nāianei. Ana, i mua tonu i tēnei, ko ahau tēnei e kitekite mai ana I a Hoani Waititi Marae, i tīmata a ia ki tērā kura tonu, nā reira ko ngā raukura aho matua anō wēnei e tangi ana i a ia, ana, e whai whakaaro ana ki te hunga i haere mai ki te uhunga me te tuku mai i ō rātou roimata i korā, ana, pēnā anō i a koe, otirā, i a tātou. Ā, ko te nui o tā mātou aroha e kore pē mutu nō. Ā, āe, ā, kei reira ngā roimata, engari kei reira, ā, tēnei mea, ā, te ora o roto i te ngākau, i roto i te manawa, mā roto mai i wēnei rangatahi e whakaatu mai ana, ā, ki a tāua, ka taea te hīkoi tonu i tēnei huarahi, me te aha, he pīkau pea, ā, i tēnei mea te mamae, ana, kei reira ngā tauira. Ahako, ehara nō hoki, ā, tēnei tauira o Taiiringa, ā, i te tauira nahenahe, ā, kua tae mai ngā mate huhua. o roto mai o tēnā rohe, o tēnā waka, o tēnā whānau. Ana, ko tātou katoa, ko tae mai ki konei, āe, ā, ki te mihi tonu i a rātou, engari, ā, kei reira hoki te oranga o roto, ko tātou tēnei, ā, arā tētahi kōrero kua rongo i roto i ngā marama tata nei, ā, ki te tiaki koe i te tikanga, ko te tikanga tonu ka tiaki tonu mai i a tātou. Ana, koira pea tētahi āhuatanga e whakahaere ana i a tātou e tangi tonu nei. Mīharo nei au ki tō kaha, ki tō kaha me tō māia e te tuahine, e hoa. Kāre he kupu hei whakaatu i te aroha nui ki a koe me, me tō whānau. Ka mutu, e tika hoki tāu, e tangi tonu ana tātou i a ia, e tangi tonu ana tātou ki a ia. Ka mutu, i kōrero koe mō te tikanga. I whāia e koe tētahi tikanga o mua. Te matenga o tō tamāhine, ka whakaaro koe ko te ingoa hei whai māu i a ia nei ingoa whānau me kī, kia kaua e Hēni Brown ināianei engari ko Hēni Te Mate Kōiwi. Kōrerohia mai i roto i te wā iti nei mō tēnā tikanga me te whakaaro i toko ake ai i roto i a koe kia whai koe i tērā tikanga. Āhua motuhake tonu ana tēnei nohoanga, engari e mārāma ana ako haere ai tātou i roto i te ao ko tēnā ka ngaua e tēnei mea, te mate. Nā reira, ki te titiro whakamuri ki wētahi tikanga, koira tētahi, ko te tuku i tētahi ingoa. Kei wareware ngā uri, āe, engari i reira hoki te tapa o taku hoa rangatira ki te ingoa o Te Riu, hei whakamaharatanga ki ngā tikanga o tā mātou hanga i tētahi pukapuka whakarauora karakia, ana i tēnei tau tonu kei te tangi apakura mātou. Nā reira, ko te tuhituhi apakura te mahi i tēnei tau, e taea te napinapi tonu mai i te wairua. Ai kei reira ngā mahi ei o tēnei mea te tiaki i te tinana mā roto mai i te kai, engari ko te wairua i wētahi wā te mea me penapena, ka mutu me napinapi. E hoa, e mihi nui ana ki a koe, ka mutu e mihi nui ana ki te kura i tā rātou whakarangatira i tā tātou tamāhine anei kua riro atu nei, engari anei, ko koe e kawe ana i ngā moemoeā, i ngā wawata, i ngā tūmanako, me te mihi tonu ake ki a koe i tō māia, i tō manawanui. Hēni Brown, Hēni Te Mate Kōiwi, tēnā koe e te tuahine, kia ora, tēnā koe. Oi nō reira te iwi kia mau tonu mai ki a Te Karere e whai ake nei, ka haere tonu tā tātou wānanga i tēnei o ngā whakataetae. Hoki mai anō rā e te iwi ki te karere anei e kawe ake nei ngā kōrero o te rā whakamutunga o te whakataetae kura tuarua o te motu ki a koutou i tēnei rā i Tauranga Moana ana ko tēnei tangata nei kei taku taha i tēnei wā nei mai te tīmatanga taka rawa mai ki tēnei wā kua piri mai ia ki te karere ki te whakatakoto i ana matapae, i ana kōrero, i ona whakaaro Rapaera Tawhai e mihi ana. Tēnā koe, ko au te kaiwhakakī wā. Kaua e whāki ki te motu, koinā tō mahi. Hoi anō rā, hei whakakī i te wā kei a tāua. Ā, te rā whakamutunga nei, i ohorere rānei koe i ētahi o te tokoiwa i whakaingoatia kia tū anō i tēnei rā, koinei rānei te tokoiwa i matapaetia e koe, āe, koia? Ki au nei, koinei te, te whiringa toa tika. Ā, āe, ētahi kapa kāri uru, kāri waimaria, ā, engari koirā te āhua o te whakataetae. Ā, tēnei, tēnei tokoiwa e tū nei i te rā nei, ā, mīharo rawa atu, kei reira. Kua rongo kōrero rānei koe, ā, mō ētahi o ēnei kura ka whakaaro ake nei rātou, ū, Ā, he kai haka anō ka kuhu mō te rā whiringa toa, he momo waiata hou rānei ka uru mō te rā whiringa toa kia paku rerekē ai te āhua o te tū, mei kore e tūpono mā reira ka toa. Āe, ā, ki taku mōhio tērā ētahi o ngā kura ka pērā. Ā, ētahi kura i panoni kaihaka, ētahi kura, ā, pēnei i a Te Puku, i panoni i te whakaeke, e pērā te rautaki. Ka tirohia ngā māka a ngā kaiwhakawā, ā, ahakoa hāora, e hia hāora nei, ā, ka panoni kia pai ai te whakatika i a rātou kia rite mō ngā whiringa toa e eke ai ki taumata kē. Nō reira, ki ō whakaaro, i tēnei rā nei, ko ai te kapa, tērā pea, ko rātou ka eke ki te taumata o tēnei whakataetae i tēnei tau. Ah, ngā, ngā kapa katoa, he, he noho tō taiapa tērā. Heoi, heoi, ā, tērā ētahi kapa i tino titi ki te ngākau, ā, mō te taha ki te ngahau, ka riko atu i a Māngere. Mō te taha ki te ātaahua, ā, me te pīwari, ka riko atu i a Te Koutu. Ā, mō te taha ki te whakaniko, ā, me ngā nekehanga auaha nei, ā, ko Te Wharekura o Kirikiriroa tērā. Engari, Ā, ehara au i te kaiwhakawā i tēnei tau. Nō reira, ehara i te mea, ā, he atua ēnei kōrero e kōrerohia nei, engari koirā, ā, ngā kōrero mai taku ngākau. Ki tō mōhio, atu i konei, Ka ahu atu tēnei whakataetae ki hea a te Ruatau e tū mai nei, hea ngā kōrero mō te whakawhiwhi i te mana me te mauri o tēnei whakataetae i Tauranga Moana ki a wai ake rānei a te Ruatau e tū mai nei? Ā, tōna tikanga ko Te Tai Tokerau ngā kaihāpai i te kaupapa, engari kua rongo kōrero mātou kua puta te tono a te Kuini, a Te Arikinui Ngā Wai Hono i te Pō, nō reira ka haria te kaupapa ki roto o Waikato, ā, ki reira whakahaerehia ai, ā, kia whai tonu a i, i a Te Matatini. Ā, nō reira, koira te hiahia a te Ariki, ā, ka āmine atu te, te komiti whakahaere. Kua kōrero tāua mō ngā tino kapa ki a tāua, he ai ki a tāua i tēnei wiki nei, engari ko te tino mahi ā-ringa, poi, haka rānei, te tino ki ō whakaaro i tēnei wiki, nā wai, nā te aha? Ki au nei, kaua ko ērā, ā, ko ērā o ngā, ā, waiata, haka rānei e whakawāhia ana e te kaiwhakawā, engari ko ngā kōrero, ā, ā, ngā, ā, tauira, otirā ngā kaitātaki, ā, he takatū te nuinga, ā, e kitea ana te kounga o te reo Māori, ā, e kōrerohia ana e rātou, ka mutu te hinengaro koi, te werowero, ā, te whakateka, ā, he mea pai ki a au tērā, he Māori ake. Ā, koirā te taha ki a au i mua, Ka e ti e ngaro ana i tēnei whakataetae, engari kua ara mai anō, ā, me te pai. Wena pea te huanui o te Kura Kaupapa Māori, o ēnei tamariki e ako nei i te reo i tēnei wā nei i a rātou i te kura, i a rātou e tipu ana i te kāinga, ka tū ki te atamira, māmā noa iho te takatū ake ki te kawe i a rātou kōrero i taua wā tonu. He kōrero tēnei ka puta i te nuinga. Kei te whai hoki te tauira i Te Matatini, nē? Te tauira i Te Matatini me ētahi o ngā pū kōrero o reira. Mihi ana ki a koe e Rapaera i tō mahi nui hei oranga mō te karere i tēnei wiki. He rawe te whakarongo atu ki a koe me ō mātauranga e pā ana ki tēnei momo kaupapa, tēnei momo horopaki. Nō reira, ka mihi te ngākau ki a koe. Kāre aku kupu whakatoi, whakahāwea hei whakatepe ake, atu i te mihi ki a koe. Tēnā koe. Tēnā koe. Tuatahitanga tērā e te iwi. Mihi ana ki a koe e hoa. Hoi nō reira e te iwi, ko ia tā te karere i konei i tēnei wiki nei i te whakataetae kapa haka ā-motu. Rawe ngā mahi katoa mai te tīmatanga taka rawa mai ki tēnei wā, ā, kua kaha a Te Karere ki te nanaiore atu ki ngā kōiriiri me ngā kōnekeneke katoa o tēnei whakataetae whakahirahira. Hei te roanga o tēnei ahiahi ka puta ngā whakatau a ngā kaiwhakawā ko wai te tino i tēnei tau 2026, me mātaki tonu i wā mātou pae papori, kāre kore hei te wā ka puta te ingoa o te kapa toa whakaihuwaka ka puta tonu atu mā i a mātou mā runga i ā mātou pae papori. Nō reira e mihi whānui atu ana te karere ki a koutou i mātakitaki mai nei i te roanga o tēnei wiki i konei i Tauranga Moana, ngā tohunga o te manaaki e mihi ana ki a koutou, kia ora huihui mai tātou katoa, tūrou Hawaiki! Ko te reo te take.